Shalom. Guria nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Kaparade ma dirita tapasada rohata tapasonang pikirata lau masuk tu parmingguon na badia lau memuji pasangapon gowarni Tuhata na badiai parjolo mahita martangyang nahohom. Tapuji Tuhata maredehita sian buku Ede nomor 10 pitu ayat sada dohot ayat obat. Rajana Tuli sana tumanda Tuhan Yesus Kristus saendero magohana nasana posea sairingas patu Bagasan gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni to di parbadia, nama no palangi dohot tanoon. Amen. Marsuara olop-olop mahamu pabawahon, patu bagehon hatai, pasar hamu may rodi ujung ni tanoon, dok hamu ma, nunga di palua Jehovah na posona si Jacob, marolop-olop tu debatama ale sadok tanoon edeho kamu maha muliaot di goarna marmulia mabahe kamu puji-pujianna. Haleluya. Haleluya. Yang mahita ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan kolan alani asi ni rohap sabingdo ubahen na tarbahe kami marpungu di jolom marsada ni roha martangi yang tuho di parbaga-baga hodo di bagasan hatam molo adong dua manang toluhala marpungu marhite-hite gowarmu lehonom mudo na pinangido na sida. Ale Tuhan, sau mabaga-bagami, tangi homa pangidoan nami, lehom mana tahu angoluan nami,
Leo madihami saleleng dihasianganon, parbinotoan dihasitongami, doho dihangoluan saleleng-leleng na, mari hite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhata marhite ede puji-pujian, sian korina parari Kamis. Mari dehita lau memuji Tuhata sian buku ede nomor 217 ayat 7 dohot ayat sia. Epistel di minggu rogate sadarion, dienek dosian buku ni si Job,
Biddu 33 ayat 26 sahak rodi 33 tajahama marsori-soring anon di ayat parpudi manang ayat 33 rapita majahasa songonoma hatani tuhata molo martangi yang ibana tu debata jadi asia-asian nama ibana jala patari dahonon na bohina tu ibana mardongan ulupulup jala pasuangon na tu jolma nagalei hati goranna balik ibana paluahon hosaku asa unak turun tu bagasan hamagowan jala marlas nirohang olukku marnida hatiuron naeng manugihotot dina mulak sian hamagowan asa dipatiur rohana marhite sian hatiuron ni hanguluan alai molo tunganong no pesulam sia luconom mutuau haru hatahom mai ai di pangidoro haku naeng mamitori ho alai molo suarong be oma atong manangi honau si maho asahu podaho tuho habisuhon songoni mahatani debata mertua do akanau bagi hatani debata nau peopsa jala namanguda hoca. Amin. Tapuji Tuhata marhite ede puji-pujian sian punguan ina Naomi. Mare dehita lau mamuji Tuhata sian buku ede nomor 410
ayat sada dohot ayat obat. Uria nahi naholongan ni Tuhata Yesus Kristus, ditiki nama cayarga na dileho Tuhata dope tuhita di obason, tamado hita marningot, mangarsakon, manolsoli, huhu mangido hasesaan ni sude akadosata nagodangi, tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, para si roha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Kami hala pardosa na dangolon ro tujolo ni habangsa habadiaw mi, manopoti jala manganggukod dosa nami. Matsayot-jot huarsaki hami ho, marhite-hite pikiran, dohot hata, doho pambayanan nami naroai. Dahang huhaholongi hami ho, siyan nasa roha nami, doho nasa ate-ate nami, doho nasa todi nami, doho nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang dotsot diri nami hubahe kami. Dibaheni, tama do rimasamu jala uhumamu hami tuhamatean sa leleng nileleng nai. Alay na mapurus mahami nuaing tuan sinoroham na godangi. Mangido siyan nasa roha nami, hasasahan ni dosa nami sa luhut na. Sayurupi mahami paubahon roha nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham si Pangulo kami. Dohot ala ni kawarmu na badiyay. Ale Tuhan, saya si maroham di hami halak na dangolon. Amen baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosata. Sata karisap leleng na hutadi koko. Alai papungu-pungu maho muse. Marhite-hite aka alsi ni roha godang. Tagad di parpiar ni muruku. Hutabuniho bohiku satokin. Mararupoko.
Alay maruhiti-hiti din kabasa sa liling-liling na hasiyaku ho, ina Jehovah si palua ho. Asa nga pamadi de bata nadigijang. Amen. Kapuji Tuhata marhite de puji-pujian sian paduan suara narwastu.
Mari dehita lah memuji Tuhata. Sian buku Ede nomor 127 ayat 3 rodia 4. Hatani Tuhata nakabedala tungolu na baru di minggu ta saderion diene dosian bukuni parurirang Jeremia bidu 30 ayat 30 songonom mahatani Tuhata ayot do padan si bahenokku tupinoparni si Israel duksalpu aka arion dina Jehovah lehonokku mapatiku bagasan ate-ate nasida jala surat tonokku doi tu bagasa rohana sida asa au gabe debata nasida jala nasida gabe bangsokku ima sahana atong rak mangidugugu mahita sian Tuhata debata ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon nahobar Tuhatami amin. Kapuji Tuhata marhite ede puji-pujian sian kor ama.
Mari dihita lau memuji Tuhata sian buku ede nomor 220 ayat 2 dohot ayat obat. O sambing rajaku, odoloatku, naposon rohau, dia rajaanmu, sonang marohaku, tangkas diahu, o sambing rajaku, segala holoanku, masa hasirah tidak si pardosa, Yesus Tumanesa, dosa sudena, agogo mudarna, mamitorita, angkasirah, masa di pardosa. Taha tidak maha porseao tai, songon nahi na tidak kon dinongata saha porseao di pertibion, rap madok mahita. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogona soha tudosan, nama no palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siatot di parbadia adorak soha bubuhan,
Ido tuhata nama naon na berni di panguhuman ni Silatus, nama te terpajal lo ibana di hau pinor silang, jala tua tu banua toru dung ditanom, namula mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lahudul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, mangu mihala na mangolu doho na mate. Au persea di parbadia, jala adok sada huria nabadia, huria atau panihala Kristen akan nabadia, doho dihasesaan di dosa, doho dihatai namadok, mulak mangolu dosogot daging nihala naung mate, doho dihangoluan nasora suda. Amin. Papuji Tuhata marhite ede puji-pujian, sian PP ni huriata. Tabigi ma aka tabahan ni tikting na masa di hurihata di bagasan sa mingguan. Salom madita sa luhut na amang inang. Tabigima titing na masa di tonga-tonga ni huriata ibagasan sa minggon. Naparjulo, kebaktian lansia. Di hari Selasa tanggal 12 Mei 2026, maringanan di Gereja Taon, di Patupa huriata do kebaktian lansia masuk pukul 10 WIB. Manogot. Pinangido tu amang inang ruas ni huriata naung langsia asa rapria mahita madohoti. Napaduaon. Hari hananay ni Tuhata Yesus Kristus. Di hari Kamis tanggal 14 Mei 2026 hari hananay ni Tuhata Yesus
tu Banua Gijang. Alani di patupa huriata do parmingguon manogot dohot arian. Manogot masuk pukul 8 WIB manogot arian masuk pukul 10 WIB arian. Jala di parmingguon arian di patupa huriata do padidion nabadia tua kadat danak. Alani dihamu amanami inanami orang tua nanaeng mabuan akayana kota tardidi asaboy ma mendaftarhon tu penatua sektor manang tu sekretariatan ni huriata. Jala di patupado marguru manang latihan di hari Rabu tanggal 10 Mei 2026 masuk pukul 10.05 maringanan di ruang konsistori ni huriata. Namangihut PA Sikola Minggu. Sadarion Minggu tanggal 10 Mei 2026 masuk pukul 10.05 WIB manang pukul 3 Botari. Di patupa huriata do bekerjasama dohot guru-guru Sikola Minggu, PA Sikola Minggu, di bagas keluarga ni keluarga Joy dohot Dei Sitanggang, ruas ni huriata sian sektor 10 sada, namaringanan di Jalan Sawit Raya nomor 4A, Perumnas Simalingkar. Namangihut udangan madohoti seminar. Tajalodo udangan sian perkantas perihal udangan madohoti seminar persiapan dohot pembekalan memasuki dunia kerja. Di Patupado 2 sesi. Sesi pertama Minggu tanggal 31 Mei 2026 masuk pukul 10 WIB manang pukul 6 sore. Sesi paduahon di hari Senin tanggal 1 Juni 2026 masuk pukul 10 WIB manang 10 manogot. Maringanan di kantor sekretariat Perkantas Medan, Jalan Harmonika, Gang Berlian nomor 10 Tolu. Pembicara Insinyur Tadius Gunandi MSc. Pinangido diaka ianakon nami mahasiswa asa rap riama madohoti undangan seminari. Namangihut Sona somal warta keuangan manang barita ni perhepengota setiap bulan di share hamido di grup penatua. Pinangido tu damang dainang penatua asa taserma di grup sektor ta masing-masing. Namangihut songon na somal rutinitas di titing na setiap minggu barita ni parhepengon ni huriata jadwal pertangyangan sektor persembahan bunga altar jadwal namar tugas majakor ruas namar minggu di hari Minggu tanggal 10 Mei 2026 boy mataida di acara tertib parminggota na di paradi ni huriata na parpudi penggalangan dana untuk pengadaan videotron di minggu tasadarion Minggu tanggal 10 Mei 2026 di Patupa huriata do penggalangan dana pengadaan videotron songon pelaksanaan program ni huriata naung di sidang jala disetujui sidang umum jemaat jala sadarion tabagi hodo amplop tua karuas ni huriata namar minggu di parmingguon manogot parmingguon arian parmingguon botari dohot parmingguon borngin alani pinangido tudamang dainang nalo menunjang pelayanan untuk penyediaan videotron di huriata asa rap mengurubi jala mengalir roha mahita disi jala pinangido ma tu amang Jubel Sitorus songon seksi sarana prasarana ni huriata lau patorakon na lebih mendetail
Soal fungsi tujuan jala teknik pelaksanaan ni penggalangan dana di Bagasa Saderion. Dupasatai matiki tunasida. Shalom, damang, dainang, Bapak Ibu, kumpulan KOR, anak-anak kami mahasiswa, rekan-rekan dan sahabat alumni. Kita bersyukur pada hari ini di dalam ibadah ini oleh karena kebaikan Tuhan yang memberikan anaknya menjadi penyelamat bagi kita, dan itulah kabar sukacita bagi kita karena kita yang percaya diselamatkan. Bapak Ibu yang terkasih yang mengikuti ibadah pada hari ini, saya berterima kasih kepada majelis dan juga kepada seluruh jemaat yang telah melalui rapat majelis dan sidang umum jemaat memberikan persetujuan kepada kami seksi sarana prasarana di dalam rangka untuk pengadaan videotron di gereja kita. Kenapa videotron ini sangat kita perlukan, Bapak Ibu? Karena kalau kita lihat jumlah yang beribadah di gereja kita, khususnya yang beribadah pagi, sore, dan malam, memang kapasitas gereja kita tidak memungkinkan untuk mereka semua beribadah di dalam gereja. Karena itu Bapak dan Ibu banyak yang bergereja, beribadah di sebelah kiri kanopi dan di sebelah kanan kanopi. Namun kalau kita lihat infocus kita sudah tidak mendukung karena kabur jarak pandangnya, dan juga penggantiannya juga sebenarnya termasuk dituntut untuk sering melakukan penggantian. Karena itu Bapak dan Ibu, kita berharap bahwa di dalam tahun ini kita bisa merealisasikan pengadaan 2 buah videotron, yaitu satu di sebelah kiri, di kanopi sebelah kiri dengan ukuran 4x3 meter, sehingga dari jarak pandang 50, 80 sampai 100 meter pun saudara-saudara kita yang beribadah di sebelah kiri dan kanan gereja kita tetap dapat menikmati ibadah dengan hikmat dan dengan penuh sukacita. Satu lagi kita buat di sebelah kanan dengan ukuran 3x2 meter. Karena itu Bapak dan Ibu, seperti yang sudah dibacakan tadi oleh Amang yang membawa tikting, di dalam kertas acara juga sudah sekaligus tadi dibagikan berupa amplop untuk pengumpulan penggalangan dana dan juga ucapan syukur. Bapak Ibu yang terkasih, penggalangan dana ini tidak diberikan di dalam kolekte, tetapi nanti setelah selesai ibadah, maka amplop ini dimasukkan ke kantong kolekte yang sudah kita siapkan di pintu-pintu gereja dan juga di bagian belakang kanopi. Kami berharap Bapak Ibu bahwa ini adalah menjadi dukungan kita, bukan untuk ikut tren dan bukan untuk gagah-gagahan gereja kita, tetapi supaya semua yang beribadah baik di kiri kanan gereja dapat dengan hikmat menikmati ibadah kita. Karena itu kami sangat mengharapkan Bapak Ibu, saudara yang terkasih, adik-adik mahasiswa, kumpulan KOR, dan juga rekan sahabat alumni, supaya seluruhnya kita bisa berkontribusi untuk segera mengadakan videotron ini. Bapak Ibu yang terkasih, juga di dalam amplop itu sudah kita buat barcode atau kris. Jadi Bapak Ibu yang tidak memasukkan kepada amplop bisa saja langsung mentransfer dengan men-scan barcode yang ada di amplop ini. Maka transfer dan yang dilakukan melalui barcode ini itu sudah langsung masuk ke rekening gereja kita. Tetapi kita berharap bahwa Bapak Ibu harus mencantumkan kode 2 di belakangnya, supaya transfer itu langsung bisa diidentifikasi
bahwa itu adalah untuk pengadaan Videotron. Misalnya Bapak Ibu kalau 100.000 maka 100.000 Rp2. Kalau 50.000, 50.000 Rp2, tetap ada angka 2 di belakangnya. Kalau 1 juta, 1 juta Rp2. Sehingga itu langsung masuk ke rekening gereja kita, tetapi kita tahu untuk pengadaan Videotron. Bapak Ibu yang terkasih, budget yang kita butuhkan untuk pengadaan Videotron itu adalah 151 juta, tetapi kalau ditambahkan dengan semua fasilitas-fasilitas pendukung, maka itu bernilai 196 juta. Kami yakin dan percaya dengan dukungan Bapak Ibu, kumpulan KOR, semua yang beribadah, adik-adik mahasiswa, rekan dan sahabat alumni, semuanya kita persembahkan untuk Tuhan, sehingga gereja kita semakin baik dan dipermuliakan untuk Tuhan. Kami yakin dan percaya Bapak Ibu bisa bersama-sama mendukung dan memberikan persembahan ini bagi hormat dan kemuliaan Tuhan kita Yesus Kristus. Shalom, Tuhan Yesus memberkati. Lau manomu-nomu jamita na pinasahan ina poson itu hata. Tapuji itu hata marede hitasian buku ede nomor 31 ayat 3 rodi obat. Sai pangolo, jala saya jaria, molodangu sai patodu, marsabe apulia, patogu parpadana inamanangihahi sayurupi manaro matangian lopako. Dameni di batana sumurung sian salhut naroha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita. Hatan di debata nagabe jamita dihita di parminggota di bagasa sadarion imanar tersurat di buku Kolose bidusada mamuka masian ayat sia rodi ayat 14. Hatani debata Kolose sada ayat sia rodi 14. Dibaheni duku bege hami i dang masohot nak kami tumangyako kamu jalamangido asa digohi dihamu patas niroha manaddalomo nirohana marhite-hite nasa hapistaran dohot habisuhon partodion asamar parange natama dituhani hamu gabi halom wasitutu jala marparbiohon nasa ulaon narenggan laus gadda di hamu panadayon di debata gabi margugo situtu hamu hobar tugugo ni hasangapon nai makkorhon nasa habengeton dohot labas niroha mardongan las niroha madok mauliate mahamu di amai naukpatauhok kamu
majalo tohap na di bagasan hati uroni. Sitianon ni akka nabadiay. Ay nung nga diroro hita siya gomgoman hahulomoni. Jala di paucat hita tu bagason harajaon ni anak haholongan ni rohana. Di bagasan iba na do adong dihita haluaw ni ima hasesaan ni akka dosa. Idosaha na. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di partikia sinuaingon saha mahita atong tuminggu rogate minggu parpudi adorang sotapestahon ari hananaik ni Tuhan Yesus Kristus jala di mingguon lau subuk matutu diajarhon di poda itu hita ahado tutu na ikut terida sian hangulun ni akana porsea molo didok halak Kristen duaw. Jadi tema ni jami tata unang maca di martangiang. Jala molo tangiang sasitongna nunga gabi bagian ni akang ulutai si ganupari. Siya mulai na menek kita sa tunuaeng nunga say tok-tok kita diajari lau martangiang. Lau tok-tong makanguluot tangiang. Jala ido tutu anggo situhuni parnguluan ni ganup ha Kristenon. Alai disude akka naung taatusi nauk taboto jala nauk taulahon taringot tu namartangiangi dada sahipitor sikop sude pangatusioni ido ubahen na dung rap mangulu pe Jesus dohot sisian na saliling ditanoo Jesus serap dohot akka sisian na rupani mardalani marhobas dohot mangulahon aka ulahon ujung na dung dibereng na sida parnguluan ni Tuhan Yesus nai say jonok tungulu si partangyangon sukun na sida tu Yesus ima guru ajari majo hami martangiyang bohado hami martangiyang ninna alani ido atong gabe tu madiroha aidang sederhana manang sesimpel na pangatusyot ta sa lilingon taringot tangiang na ikon gabe ngulu ni ha Kristeno ni ido ubahen na di parminggot ta sa darion di pasahat matuhita sada model cetak biru blueprint ni sada tangiang na ikon boy gabe sada parsiajaran ni ngulu ni hala Kristen ima tangiang ni si Paulus bohado tutu tangiang na pinasahat ni si Pauluson laho mabuak kita tu pangatusion lamu sikop lamu tibo lamu uli taringot si partangiyang anon asa ido nanaeng tatangihon dohot na si parukilhonota jala si parsiajarata di mingguta sadarion dibuhay si Paulus do hatan diturpukon madok dung hubege hami i lapatan na adong namasa di ngulu ni akka halak Kristen na di Kolosei adong namasa di si jala namasaon ikorikot pasahaton dang holan taringot asa taatusi jala molo marhita siya pangatusiota gabi malua hita siya nakanamasay dakolani alay daw siya ni manang ahape namasa di panggulmitan ni ngolum unang say parjolo pikiranmu unak say parjolo parbinotohanmu unak say parjolo ahana adong dirohami bahen laho mga lusi sude akan namasa di ngolumi alay say ikot jumolo do ipasahatot tu di bata ido tangiang asa di tangiang ipe tutu dada naholan napasahaton alai ikon guarna do dayina jadi molo guarna di hata mata di do mai martangiang sian hata tangi lapatan na iko gumudang do hita manangihon sian na makatai ikon nagumudang do hita mapigi di bata mapakulingi hita daripada hita na say pasahaton akka buwa-buwa akka pangiduan dohot sudi akalan na asing na say somal tahatahot tu di bata
alai ikon tangi do hita ala ni ido didok si Paulus ma dang masadi au martangiang ganu paharina dang masadi lapatanna tetap berdoa. Jadi mulu ni lapatan ni atong 24 jam sehari ko martangiang mahita ido na nang dohonon na sasitong na ido alai dang secara kuantitas nang dohonon na alai kualitas do tetap berdoa dang masadi lapatan na dakia nanggo sadetik samenit sajom terpisah ngulu ni halak na porsea doh tangyang na dang boy alai dang masadi ibana. Jadi mulu lau marohat tong mangalapati ay mulu di ngulu taon ayah na sumat jadi perjolo marhosa ay holas sohi ta marhosa ay namati do magwarta dang na mangulubi suaksoni nang jantung tahun terus ido na sumasadi mangula modo pehita sadar mata tidak sadar dia terus bekerja terus marhosa terus mardalan alani isongonido nanaing dohonon ni Apostol Paulus sude panggulmitan ni nguluna tangiang doi sude ulaon na tangiang doi sude pakatayon na tangiang doi sude pikiran na tangiang doi sude na ruar siya bagas rohana tangiang doi alani i tangiang do sude ngulunai ido ubahin na ala na tangiang do sude ngulunai gabe di boto ibana ma nasa itoktong rap ibana do debata nasa itoktong adong debata di bagasat dirina nasa adong debata nasa itoktong manangihon ibana jala ditangihon ibana debata ido uban nasa itoktong boy di do ibana marlas ni roha doaw. Jadi mulu di kurak koleseon atong ay siyan penjara do ibana manongos susurat naon jala siya baga sa penjara ipe di do ibana las rohaku ubege barita muna dakolan ala di baritai ala yang ko situhuna las rohana ala di baga sa debata do ibana manang na di dia pe ibana rap do debata ibana di hapor siya ibana di penjara pe ibana rap do ibana do debata jala dang terhahua ni manang isa ibana molo debata do dongan ay mulu taingot ay ahli perjanjian lama do si Paulus. Jadi dia pilido sude akka surat-surat na ibadan na robi'i. Jadi ngai boto ibanay. Aya sugari dia pinaroko pi iba mulo rap do debata dang mahuwa iba ngai narohana. Ay songonido tarsurat di buku di si Daniel. Dia pi pamuruno do si Daniel. Doho akka donganna dibayar raja ni Nebukadnesar. Alai ala di dongani debata unakom matutung bau tibus pedao. Ido tahe? Ido tahe? Unak ko matutung na sida di api pamuruno ni alarap do debata unak ko matutung bau timus pedao molo tajaha bibiltay bau asap pun tidak hape nga di api pamurunan ni na sida ima molo rap do debata idolas ni rohana jala ido na niajarhon ni Apostol Paulus tu hita marhite surat kolesion asa tahanguluhon atong ngulu si partangiangani jadi ido na nido na unang masadi martangiang. So na udah koni yaking sira na marhosai de. Jaya dong do pengalamakku tiki gelengau. Jaya la di medan ukinat do geleng. Jaya saya ulu do hami mula tu taname. Tu lagu butian. Jaya mulu lagu buti adong do di si binanga sunge ay si mare warna. Jaya saya tu soddo akka anak boru lau manuci baju. Dari susido maridi ay jarang do pe adong kamar mandi di Jabuna Beti ki tatop itu 22 ma cerita korupani ikan jadi saya tusido lau jadi ala roau semedano seterdoh mau dibuan atong lau manuci sambil maridi itu ay si Marion jadi hubereng ma si Marion atok son natenang do itu hutibung matong bemau matong mugap jadi namugap punau songoni ma mugap sapiliring sampai berjol sampai angkat holat diangkat itu marhosa-hosa seni naraku songonido hape iba molo lupa martangiang. Jadi molo lupa martangiang ido mampai kita ulo mugap iba portibion. Mugap pita molo larong namasa tu kita. Mugap pita molo rang dak taboto marang dia. Saya na holandang mga lului. Ido sa patul lapatan na do konon na iba na unang matcha di martangiang. Ima pengalaman perjulo. Pelang apa dua hon marpesta may boto. Muli tu balige. SD do biau tiki hati hai. Ala kebetulan siap puda nau jadi yang ngarungi botok kuda belgatong. Muli matu balige jadi
pas perpestani jonok tanu labang sisinga mga raja botias sinuaing mulu merdadala kamu tu baligi rupani kan. Nah jadi itordo matong ngabari itu tahui mau matong ngawisi batorus matong mahosa-hosa. Jadi pengalaman yang seperti itu dung marsiaja rau taringok tu namar tangiang naraku memang riko nai hape tangiang naraku riko nai hape tangiang aitor mau do muga do ibadang binoto manang dia saban ido hape uban na saya dido apostol Paulus unang masa di martangiang asa saya tok tong dohita terhubung tu sumber kehidupan, terhubung kepada kehidupan, terhubung kepada yang membuat kita boy marnida marpikir dengan mengalului dalam dingolu boy mengatasi persoalan ala nunga marhosa hita terhubung Tuhan ngoluani imana parjolo. Napa duahon didok apostol Paulus martangiang ibana asa diatusi hamu lomoni rohani debata. Jadi tangiang dada holan napasahaton akka nasolot di bagas roha. Dada naholan napasahaton aha nanihirim ni roha. Aha pergumulan, aha persoalan. Tetapi yang terutama doa adalah membuat kita mengerti kehendak Tuhan. Gabita atusi lomoni rohani debata. Ai anggolomoni rohatta do sugari taruji-ruji di bagas ngulu taun nuaing mulo lomarohatta do terbangi godangad do akalomoni rohatai mabuak kita tu inganan nasodenggan. Godangad do lomoni rohatai mabai kita mabuak haputusan nasotikos. Gumudangad do lomoni rohatai mabaik kita huripu parhudihan hape pargadongan huripu parsaulion hape hamagoan ido molo lomoni rohata alani ikon nanaing mangatusi lomoni rohani debatado ido uban neko tangi hita gabeta atusi ma lomoni rohani debata napatoluhon asa margogo hita. Dilo si Paulus gabi margogo mahamu. Kekuatan doa itu ibarat kita memang sedang mengikatkan diri kita kepada sumber power yang terbesar di dalam kehidupan kita. Ay sarupa dei dohot molo tatuhoran non video trotai Bang Jubel unang lupa hamu pabelgahon daya ni listrik di son. Sotong gabi pido man non holat tatpereng mergulak birong. Ikon terhubung doi itu power yang bisa lebih besar dari dia. Ugbal gasiat dirina. Naboi panguluhon ibana. Alani tangiang ido. Mangukuhon na adong dope nagumugo siya kita. Na adong dope na mangatusi nguluta. Na adong dope hape pikiran na humebat siya pikirata. Na adong dope HP roha na humolong siyan holokta. Na adong dope HP akapabahenan na subuhi tabayakon nang dipatupa di bagasang nguluta. Ima hagogoon na pinasahat ni debata. Ido ubay na dido ibana tu akaruas na di Kolosei gabi margogo mahamu. Di bagasan habasaron. Di bagasan hasabaran. Jadi tekun dan sabar dalam semua perjalanan kehidupan. Gabi taboto ma ay oddo hape dalan ningoluku dakolay ko songonompe buido tekun sabar dan pada akhirnya kita akan melihat napau paton ay nunga ibaruhita di bagasan Kristusi di bagasan tangiang gabi taatusi ma naung dipapida di batahita sian hahulomon tu hati uron. Naung dipasaha di bataha nguluat tu hita marhite Kristus. Naung didongani ibana hita rasi rarasa ro ajal ni portibion. Naung saur ibana tu bagasak kita alani dang tarsirang behita. Molo didok buku ni si Paulus di surat Rom ayaha do daboi manira kita sian holong ni debata dang adong. Manang hamatean, manang parsahiton, manang parukilon dangadong naboy manira kita siyan holong ni debata alanya ala di bagasat tangyang iga bilam tahapor siyai nunga saur hape debata di bagasak kita ima Jesus Kristus dohotod di perbadia nak pinasahat na tunguluta ala ni iga bilam margugo mahita
Gabi lam tahu mahita. Bah, tabunai HP na gabi halak Kristenon. Las ni rohai HP madala ni parnguluan on. Ay dadaon. Alai. Lomo ni rohani debata nama na saud di bagasan nguluku. Dada OBHP. Alai lomo ni rohani debatai nama na saud di bagasan na ahu. Jala idolo mo ni rohani debata di hita. Sakap hatuaon. Dada sakap hamaduan. Sakap hatuaon. Dada sakap hamaguan. Atong mulo songonido hape rikot ni namartangyangi. Mulo songonido hape rikot ni ngulu si partangyangi. Atong buasa dosai adong dope. Naso diulaho ngulu si partangyangon. Nasay daw rohana martangiang. Nasay menunda-nunda martangiang. Naso adong dope waktu khusus na martangiang. Ang gosonido dope rikot na. Ra. Nasay ulo dope hita. Say gumudang mangida portibion daripada mangida tu debata parholong rohai. Ra nasay ulo do pehita maddate alahira nasu dibigi debata tangiakta. Ay nga martangiya ngau alai songon naswadong do perubahan. Say hutang yakod do amat taon. Hutang yakod do asa sabaraw mangida pangalahon ni amat taon. Mangida pangalahon ni akay na taon. Apes hera na sumuba do amat taon. Inarohana rupani. Jay nang dohonok ko. Ati nasala do tangyang mitong inam. Ay hasabar do di pangidoho tuho. Mangida pangalahon ni amat tay. Jay mulo sumuba amat tay asa tetak do marsiajar sabar ko. Ido nang dohonon ni. Alani ikut digati do tangyang na. Ikut digati. Ikon ido hamu baun. Ido ubain na ditangyak kon apostol Paulus nasida do ditangyak kon. Hala Kolosei asa gabi marbinoto nasida tu napinikiran ni debata. Kehendak Tuhan yang akan terjadi di dalam kehidupannya. Ido tangyang asa siani mergugu mahita atong mangulahoni. Di sada tiki adong do sada tudus-tudus dorau, tudus-tudus madohono. Jadi di sada huta na adong hutani sakeluarga maningon. Kebetulan atar najulu do pe ceritaon. Au memang dang batu hiad do pe ale ko toro saut aka cerita-cerita najulu, cerita-cerita najulu. Go do pe aka gopul diahan di pangaribuan di Garoga di hutan Ibang Jubel rupani kan adong dope gopul di sini dulu tak ada tay gopul kita ada do gopul dak si topul dah gopul do gopul beruang itu jadi gua dak kina dope na julu isi babir di bada julu isi jadi di hutaon adong mas ada huta ada keluarga sonia tarjono jabuna tu harangan on tu harangan nebu dibudiokan nah jadi adong ma di Sibagudung nama cari makan. Selao mangalangi hasil tani ni na tua-tuaon rupani. Selao tu si say isi may ba na menak. Las gabi marpino pari mabagudungon isi gudang. Jadi sa datiki inarohani ala si partangiang dotong keluargaon. Opuk si talion, opuk si tali macam warna rupani kan. Jadi ay baado ba no tamangalu bagudungo senarohana. Ay songono may ay mulo dito cerita niya karapat di bisugi mabiar ro baguruk tu hutingin na bah toho tu tapi haro mahutingin na kan nah tapi haro mahuting jadi piharo mahuting toho matok tu jadi tabu-tabu hinad dong ulu ni bagudungon say mangalangi manakko sasawati akka hasil panen ni na tua-tuaon alay dukon adong bagudungi teta do pibana boy mangas sabutullah alay dak sorang bengulula sabil mangap pibana ngason na mabiar so tugadigas songgo rohu tingon itor dia dui pamaten narohana rupani hape dengkat do binangulu na ay hutingi pedak pola say sudi parada tehon alay say songoni may bana sape di sada tiki say jot do dibigi mana martangi yang atong pusi talion mangido manang ahatu debata bah ikom martangi yang diban narohani bagudungom ma martangi yang mabagudungi ali Tuhan ay songonom manguluk kuna porsukon mulu gabi bagudungau ganu pari mabiar raw mulu mamulus kuting sa labukku iya bahay maaw gabi huting ina. Bah songgo atong dia lusi di bata gabi huting. Gabi huting. Bah las batong rohana. Kolag gabi huting gimana pa jago-jago hombay bana.
lautusan. Gabi doho imana makalutui bagudong. Dangitad dabi dirina. Happy bagudong kiat di mana. Gabi doho imana pacako-cakohon. Sao dope. Hape isa detik kidang binoto. Adong Robi yang mamulus. Dia ngumat tong imana hutingok ka dia. Maradu. Bamana konon berpuri-puri makung may bana holan iturus yaru. Mabir may bana. Bah, adang nato hape. Dak selesai dope hape persoalan mulu gabi huting iben narohani mana. Martangi yang may bana muse. Tuhan, bay mau gabi biyang ina. Batoho gabi biyang ibana. Jago na narohala. Betul hiba betok pakilalan di mana kan? Berang magabiya kau masuk tu jauh lowas rupani kan si panganon na pe gabi tabu-tabu rupani kan gabi tabu-tabu si panganon na gabi tabu alien asaladong lubi jagal kadia ipalian nakau pus dalion. Hape saya si ang roa ka perkor sa Korea kurama. Ibe gimana may hatay? Sa utul lang ngasong nasiha pananggaon wa mulo tasiya to din na kan babir may babir narhana kan babir may mana dak sanga do sa hatu si alega dak say sonang berohana asal dibering mana dong ruak ka mama tu jawi matikina say mau kan narhana hape dangi tujuannya mah ay nasing do rupani alay dak tenang bengoluna isa detik kilaw may mana tu budi-budi sabil neng martangi yang ibana pajupang may dibering ibana matong kan. Jadi HP songgo marogopul nahurok ko sinakyan ni. Nang di pamati may iba na to. Bahala ni tar songgo nadaksanga may mana madok ko manangaha. Alay di ko iba na ma. Ko martangi yang di HP narwana. Songgo may mana martangi yang atong. Ala ni habur na. Dagi mo to imana may asit ang yakonon na. Ido imana ma. Holano pusidali naman di ko imana. Gabi do imana. Tuhan bay magopulo gabi karisten. Ini mana? Gabi karisten, ay hiatong di bagaimana mulo karisten danguloy pamate dongan na. Enna kan? Mulo karisten burjuy dongan na. Parholong roha do mulo karisten. Hiaroy bagaimana so ni? Bahay magupulo gabi karisten inna. Nanang yan langon iba na. Memang itor songgo atok so. Gopuli beso. Ngay julo na. So. Itor pipi gopulon. Itor pipi budi. Mau lihat ma Tuhan. Hape na martangi yang do gopuli. To, ibagaimana martangi yang gopuli. Mau lihat ma Tuhan tu pasu-pasum nan ilihom ngaradi si pangano dia rupaku indah go puli tu ibana rupadi kan ala nang ayo tong gabi karisten kan jege bi martangi yang mana dirok somangan tarsong ni marupani nanang do honok ku sa cerita ya manginang godang dihita mulo martangi kita jala taripu mulo dia lusi di bata tangyak ta gabi selesai persoalatta gabi boy hita manenga gabi boy hita mangulahon aka na lomoni rohata mulo say dialusi di batatang yakta mulo diro si Paulus dang i narumikot siya tangiang dang soal dialusi di batatang yangmu dang soal dijawab Tuhan doa-doa permohonanmu ati na parir pengulum ati na hacid ati na marsahi peho ati na pugos di pangidoho hamoraon di pangidoho hahipason belum tentu dia lusi di bata jala molo dia lusi PI dat belum tentu i alus ni tangyang mo itu yang membuat kehidupanmu baik belum tentu ayang go hamoraon do alus ni hapugoson danga dong ni sirita putar-putar na madok tumagom mahita amang mula pugos alanya ha ay do kom mamorain na sirita putar-putar do hale nai dak kabe halaki ramangan di jabu ipasob na may mana sahala na torus belanja petulur sendiri nama dak yabe hola mula pe amat tai sude na may kator dang jolo manga ko pa anno may kator hinna kan dang jolo minum kopi ho pa anno may kator dang jolo majaha korak ko pa anno may kator dang jolo makatatay ta pa anno may kator dang jolo hawlom wow anno may kator inna kan atarsongoni de sude kator kabi di ro matumagom mahita mula pugos ninna alani do na yung dohonon na marhitet harngiangon. Asa disido sa butulla unok na naik pasahaton ni Apostol Paulus tuhita. Asa tangiang ima haradeot ta manangihod di bata. Haradeot ta laho mangulu di bagasan haporsyaon dinaw niadurhon ni di bata. Alani tangiang ima haringgason majahatan ni di bata. Ido tangiang na perjulo. Manangihon hata ni di bata. Tang manangihon Facebook, manangihon WA, daw. Ay terus do lalap hurang akan natatangiho siya ni. Terus do martabat-tabat informasi, daktabo to be idia na sitong, idia na sodenggan, idia na denggan, idia na sitong daktabo to. Alani ikom mulak,
tu hatani debata. Ikom mulak tu nama nangihod debata. Ikom mulak tu natoktong marhapo satu debata. Berelasi dengan Tuhan, berhubungan dengan Tuhan. Ikom mulak tu sido parnguluan. Asa siani lamanada hita. Toho tutu. Toho tutu dangjol masina jolui piau. Gabe tubuh maroha nama kamolatehon. Alani tangiang nabadua hon ima hama ulatehon. Disudi aka panggulmitan di roha. Dan mengucap syukur bukan soal apakah kita menyumbang 1.002 rupiah. Dangi. 102 rupiah. Dang. Maka melatihon adalah kemampuan kita untuk melihat Tuhan terhubung dengan kehidupanku, maka aku harus melakukan yang terbaik. Sia sudi nadong dihita. Apa yang terbaik bisa kita kerjakan? Bamoloto hodo dan ngarok terpasu-pasu ho di hepeng. Doko kamu matong tu ketua videotroni. Dang boy bah, au manupahi marhite-hite hepeng ay swarok kepekku. Alay nakpe songoni hudukung do program di huriait tai. Sato nga masyanau, endamu. Ayah satu ngai tangiang, ay satu ngani ulau do tangiang. Kanido kan? Nah tersoni kan satu ngomong jauhin namu. Itu pun cukup, bahkan lebih daripada cukup. Tapi lakukan yang terbaik dari kehidupanmu. Idola patan na toktong mamar tangiang. Asa ngolu di ngolut sigano parion, naik turun doon. Dangadong nahod di portibion. Oleh karenanya mengikatkan diri kepada Tuhan melalui doa adalah jalan satu-satunya dan yang terbaik yang bisa kita kerjakan. Jala, dangadong bebiar ni rohata, lau pasato ni, dang mabiar behita ay tangi honon ni debata doa ulaning, alusin dan di debata doa ulaning, pakulingan ni debata doa ulangin, bukan itu yang terpenting. Tetapi yang terpenting di dalam doa kita semakin mengakui bahwa Tuhan punya sesuatu untuk kehidupan kita. Bahwa Tuhan bila Ia mengizinkan kita sebagaimana kita ada hari ini, itu karena Ia punya sesuatu misi bagi kita untuk kita kerjakan di dalam kehidupan kita. Alani gabelas marohatta mangulahon. Molo di bagasak kapugosod dohita marpinopar. Gabi model mahita. Keluarga yang miskin tapi gak pernah berantem. Keluarga yang miskin tapi tak pernah minta-minta. Keluarga yang miskin tapi tidak pernah mencuri. Karena kita tahu dalam kemiskinan kita pun Tuhan mencukupkan kita. Suak songoni dia ke ulau nadinggan. Dia ke hamuraon. Dia ke haipason. Dada pe saya neng dohonota mau liate ma Tuhan ala gudang sida buah-buahku ala gudang pasu-pasu tuahau ala hipasau ala uli ala bagak daung. Tapi biarlah kecantikanmu adalah kecantikan yang menular, kekayaanmu adalah kekayaan yang menular, kebaikanmu adalah kebaikan yang menular, kebaikan yang menginspirasi bagi orang. Itulah sebabnya doa bukan pertama-tama persoalan menutup mata, tapi persoalan untuk melihat. Diajari si Paulus sita. Martangi yang ibana di doi mana? Dung huidahami sude. Dung hubegehami nahubaimi. Setelah kita melihat, maka kemudian kita tahu Tuhan punya sesuatu untuk kehidupan kita. Tuhan punya rancangan. Tuhan punya rencana. Maka doa akan memampukan kita memiliki paradigma, cara pandang yang berbeda dari apapun yang kita kerjakan. Mulut taberengnya nakot tahun dan taida bebobani alai silas di roha mai nanai si paturi-turi hota si padimud-dimunota anu nga dipasahak di batatu hita tunggu dang pe ilu-ilu nuaeng maraburan ala ni ibana alai nunga taida be ay tabuan ibana na julu tu padidian disukup di hita jala di pasah hatana tu hita dilehod de batao di bataya nakot tuhamu dada asa unang adong donga muna sabing alai asa adong do si ajaran muna donga muna gabe panean di hangoluan saliling-ililingna.
Maka kemudian kita melihat suami kita mungkin belum menjadi suami yang ideal, tapi jangan pernah berhenti berdoa untuk dia. Tuhan punya sesuatu. Istri kita belum istri yang ideal, pekerjaan-pekerjaan kita atau apapun, perkara-perkara yang sedang kamu alami. Bahkan anak-anak muda, skripsimu mungkin belum di ACC sampai sekarang, tapi jangan pernah berhenti karena kekecewaanmu. Tetaplah berdoa meskipun dunia belum berubah. Tapi melalui doa sekarang kita tahu kita akan berubah. Dan kemudian lebih memahami kehidupan, merayakan kehidupan, menikmati kehidupan, menikmati keselamatan. Ido napinasa natuhita di ayat 10 tolu dohot ayat 10 pati. Bahwa di dalam doa sekarang kita terikat memiliki identitas yang baru. Jol mana mangulu di bagasan hati uron, dada hagulapun, orang yang tidak terkalahkan oleh perkataan dukun, perkataan setan, perkataan dunia ini, tetapi orang yang akan terus dihidupkan oleh karena kebangkitan Kristus. Hangoluan ni Kristus, haheheon ni Kristus, jala borhat ma ibadah tuan wagijang. Pesta honot tamay tanggal 14 nama dok, sude akan aditoruon di mata ni debatado. Di parrohahod debata, di bereng debata alani martangiyang ma tangihon ibana. Tetaplah berdoa, tangihon ibana, tangihon ibana. Sian nama nangihon ibanai sahat mahita tu inganan waktu kesempatan yang telah Tuhan sediakan untuk hidupmu. Amin. Atong lahu mangujungi jami taon. Papos do rohani dong ammi nari habirang dohok di siamummi. Dok matu ibana. Toktong maho martangiang sahat maho tu inganan na pinaradi ni di bata di mutu ibana. Doko. Ya. Martangiang mahita. Mauliate rohanami di huwal yamang pardinggan basa di bata namin di bagasan Jesus Kristus. Mauliate di asini rohami ali Tuhan di bata na syoktok mangajari hami ruasmo. Toho tutu ali Tuhan alani na jot maddate hami alani portibion. Kekecewaan yang berlebih, kesibukan yang berlebih membuat kami sipata lupa laho pasahato diri nami tuho. Laho manangi hokko. Alani gabi lamar taba-taba holso ni rohanami. Lamar taba-taba akaparswala di ngulu nami. Ay dang domo hami tuho ali Tuhan di bata. Sumber kekuatan, sumber hanguluan. Atong mauliate ma dihatam. Nang paingotok kami, asa tok-tok kami unang masa di martagiang. Ala ido tutu, natoktok mabaik kami tariho tuho ali di bata nami silihon hanguluan. Ido nama baik kami toktong marningot hatam manangihok hatam mangajari hami asa terdalani hami dalan sidalanan nami nak pinasaha umutu hami disudi akapanggulmitan ni ngulo nami songon ruas ni huria songon akaparkarijo parsikola songon akanatua-tua ama dohot ina sudi may ali Tuhan di bata nak pinasaha bitu hami alani say toktong mahami pangaradi jala mangalehod diri namion toktong di bagasan tangiang ganu pahari ganu tiki asa tangiang nami ma sude ulaud nami jala ulahoron nami ma sude tangiang nami asa marhiti ali Tuhan di bata ala ni asini roham sahat hami tulomoni rohami ali Tuhan di bata sahat hami tu inganan na pinaradami sahat hami tu ulaon nak pinasahat mi tu hami asa marhiti gawe pasu-pasu nak kami tu lihat portibion. Alani pasu-pasu mahuriam GKPI pada bulan on. Inganan nami lahu manangihon hatami. Inganan nami lahu marsiajar. Inganan nami parjolo lahu toktong marsiajar. Taringot tu habasaron. Taringot tu habasaon. Taringot tu haholongon. Asa marhite-hite huriami. Gabi boy mahami atong. Gabi zol manabasar. Sabar. Basa. Disude akapanggulmitan ning ulo nami. Atok pasu-pasu makapadita. Pasu-pasu akaparhalado. Na toktong mga lehod diri na lahu marhubas dito nga tonga ni huriami asa toktong satia disude akahatami ali Tuhan di bata
Pasu-pasu ruas ni huriam, siyan na menek satu nama tua, disudi aka panggulmitan ni nguluna. Tabay aka gajang yumur tu aka na tua-tua, padaw aka parhay pason. Pahipas sudi aka na marsahit, jala tolongi sudi aka na loja, jala na mahiw. Maulihati diho ali amang pardingan basa, debata nami di bagasan Jesus Kristus. Mga sahon guarmu, hupa sahat hami tangyang mamiyon. Amen. Mared de mahita, siya buku edeta nomor 100 sia, ayat sada, dohot ayat tolu. Sai sono pihamian aletoni parvadia. Sai ajari matong top kami onut paria. Sa totongoloana Joma manisi hape Sai sondangi aluhuta Jasa olo sasure tu Yesus si paluan Rarat pain harajaona Tu saluh manisia Hata ni debata ujahan ni hapor siauta. Lahu pasahat ton peliatta imana tersurat di buku 2 Musa bidu 35 ayat 5. Jalo hamuma nasiak kamu sileo-lehon bahe pelian tatingan di Jahoba. Ganub sial lomoni rohana mabuah peliat tatingan di Jahoba. Sere perak dohot tobaga idohatana.
diundang untuk bangkit berdiri. Pasahat mapeliat tatu di bata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Di parhatopot rohanami dosian udut ni rohanami. Hodo muali nasa uli basa na mauli utus. Dison hupasahat hami do pelian hamalation nami tuho. Say jalo jala pasu-pasu mapelian namion. Asa gabi dalan panidangion. Parsaoran dood ulaon asini roha di huriamon. Bahin mangulu nami gabi pilihan na hobar tulomon ni roham. Jala parsidohot parohon harajaommu. Holong hasitongan dohot hadamyommu di sadok portibion. Buhay maroha nami marhite-hite todim. Asa setotong madok mauliate tuho. Di bagasan guari anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Saitandehon masangapon ide batata jalan rohata saitapele otu Tuhan baik imapele Ali amanami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saud malomoni roham di banotongaon songon na di banua gijang. Lehon madihami sadarion hanguluan siap hari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Aiho wanampuna raja Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaur hon madamena tutodim. Horas madihita, selamat hari Minggu.